Саха сирин үрдүнэн көтүөхтээх Союз икки ракета тула кэпсэтии бу ый саҕаланыаҕыттан үс оройуонунан ыытылынна. Санатар буолуохха, эһиил үлэҕэ киирэр Восточный космодромтан бастакынан көтүөхтээх ракета биһиги республикабытын быһа охсон ааһыаҕа. Ракета тобоҕо түһэр оройуоннарга, чуолаан Бүлүүгэ, общественнай көрсүү хайдах ааспытын туһунан Алексей Семенов. Аҕам ара гырыытыттан өлбүтэ. Ол пионеттэ сыллааҕа кэнниттэн эпти. Аҕам этте сыллааҕа кэнниттэн кэргэним араангынан өлбүтэ эпти. Биир семья хватит. Икки төгүл ракета тобоҕун хомуспут иккис күүлэт олохтооҕо Владимир Степанов искэн ыарыыттан чугас дьоннорун сүтэрэн турардаах. Онуоха бүгүҥҥү күҥҥэ үһүс төгүлүн кини нэһилигин үрдүнэн ракета көтөрүн букатыннаахтык утарарын биллэрэр. Ол курдук эһиил баччаларга Восточнай космодромтан бастакы ракета стартаан Саха сирин үс оройуонун быһа охсон ааһыаҕа. Алдан, Өлүөхүмэ, Бүлүү. Сэбиэскэй кэмҥэ өссө иһин открыто эппэттэр этэ гынан баран билигин барыта аһаҕастык этэр буоллахтарына дьон норуот барыта туруруон турунуон наада. Бу ракета тобохторун биһи Сахабыт сиригэр түспэтин туһугар бары үлэлиэххэйиҥ. Киһиэхэ тулалыыр эйгэҕэ куһаҕаны дьайбатын дакаастыыр Роскосмос үлэһиттэрэ этэллэринэн 2015 сылга былааннаммыт көтүү орбитаҕа таһаҕас таһаарыттан турбут. Онтон сокуон ирдэбилинэн ракета тобохторо түһэр сирдэригэр хайаан даҕаны нэһилиэнньэҕэ сөптөөх иһитиннэрии общественнай көрсүү олохтонуохтаах. В случае нештатной ситуации каковы будут ваши действия и как будет воздействовать вот эти окружающую среду. За всю практику вот аварийных пусков, скажем, которые были, никто не находил, как бы, скажем, воздействия на окружающую среду при падении ракеты с разгонным блоком фрегат или еще что-то. Ракета иккис сүһүөҕэ түһүөхтээх Бүлүү улууһун иккис күүлэт олохтоохторо ордук долгуйаллар. Ол чэрчитинэн общественнай көрсүһүүгэ ракета хайдах көтөн тахсарыттан саҕалаан Саха сирин үрдүнэн ааһар суолун уонна аара хаалбыт тобохтор төһө түргэнник хомулла охсуохтаахтарын Роскосмос специалистара быһаардылар. Конечно, здесь имеет очень большой груз это старые проблемы, которые были в деятельности Роскосмоса, и к ним пытаются привязать проблемные вопросы, которые возникли в то время. Хаһыс даҕаны төгүлүн ыытыллар общественнай көрсүһүүлэр түмүктэринэн Роскосмос быыс саҕаланыытыгар Байконур космодромтан стартыахтаах ракета хайдах көтөрүн уонна Пермскэй Свердловскай областка ракетаттан тохтор тобохтору хомуйуу үлэтэ төһө түргэнник олохтонорун көрдөрөр сыаллаах Саха сириттэн биэс киһини илдьэ барарын туһунан этии киллэрдилэр. Алексей Семенов, Афанасий Николаев, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа,